hanya soal fisik, tapi juga soal kebaikan hati. Merawat diri juga gak selalu menghasilkan paras bak putri. Kita harus memahami, setiap yang lahir pasti punya keindahannya tersendiri. Terlahir putih pucat, kamu cantik. Terlahir kuning langsat, kamu juga cantik. Terlahir sawo matang, kamu gak kalah cantik. Perbedaan membuat kita beragam. Yang berbeda bukan berarti salah. Sadarilah, yang berbeda justru adalah indah. Apapun proses kehidupan yang sedang kamu jalani, kamu sudah melakukan yang terbaik hingga kini. Dan kamu berhak mencintai diri kamu sendiri. Yang buruk rupa itu bukan kamu, tapi mulut yang memberi komentar jahat untuk kamu.